pergi pasar, Pak. Aduh, bakso. Anjay. Three, two, one. Bakso, kok hati-hati bakso. Jangan kau kasih jatuh saya. Jangan kau jatuhkan saya bakso. Oke guys, kita bakal mulai naik ATV-nya. Kau jangan pikirkan kok ini konten. Kau bawa satu motor yang benar yang baik. Sampai kau jatuhkan saya, awas kau. Masih pada kau masih mikir konten. My trip, my adventure. My trip, my adventure, my trip. Jangan tidak usah khawatirkan saya bakso, aku bisa di belakang ini. Gas, gas, gas. Ayo bakso, kamu bisa bakso. Kamu saya jalan Ini jalan di kebunku, Pak. Gak mau saya. Ini pergi di kebunku, mau jalan begini sama hari anjir. Ya, lebih parah lagi. Tidak ada kata menyerah untuk bertarung. Miring kanan. Miring kanan, Pak. Ambil kiri sedikit, oke gas. Oke, terus. Jangan kau gas pakai tanganmu, kau gas itu saja. Oke, terus. Bakso seperti baru pertama kali bawa motor. Oh, begini saja loh. Tinggal gas-gas saja. Gas rem. Masih parah. Aduh, bagaimana nih mau ajak saya TV baru begini ya modelnya. Belok kiri. Ya, bagus. Lancar masuk. Terus. Oh, kita tabrak pohon, Pak. Nah,
gas, gas. Ada. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the Oke, oke. Dadah. Tunggu. Rem, kasih rem. Masuk, kasih laju, masuk. Mereka sudah pergi meninggalkan kita. Sudah basah-basah kita ini. Imam sama si Arfi juga pergi meninggalkan kita. Oh tidak, mereka tunggu kita balik. Gas. Paling mau ketahuan jatuh sini, terbang. Video kan? Video. Kamu mau di video baru begini mau deh. Kalau mau di video tuh yang laju-laju. Sudah selesai keseruan kita di MTV, guys. Wow, cantiknya pemandangan. Banyak kawan-kawan sama kita dan itu dia asyik.
kita sedang makan nasi ayam krewetan di rumah. Dia tidak makan, dia diet. Dia cuma makan nasi, dia cuma makan lauk. Selamat makan. Sudah selesai makan. Kita baru selesai makan dan sekarang kita mau ke apa ya? Kayak kafe. Kayak kafe gitu. Cimulut. Soalnya ini kita ngelewatin Ubud Palace. Istana Ubud. Apa yang bergantung-gantung maksudnya? Bisa masuk gak itu? Kayaknya bisa deh. Ini ya, Nanti kita masuk. ini masa Dan ini mau Kongo. Ini juga bergantung sih, Iya, cuma bergantung. bukan ini. Konjur, konjur. Itu yang Oh ya udah pada layu. Sudah layu. kau itu bagus puffnya. Terusnya kita foto ini kayak pakai baju baru itu. Kita mau ke desa liburan. Jadi kita Sekarang kita lagi di Seniman Coffee di Bali. Pada kopi dan pada ya duduk-duduk aja sih sebenarnya, kita belum ngapa-ngapain. Mau ke penginapan berikutnya, so stay tune guys. Guys, ini jambu mete. Ini punyanya Arsi. Enak, cheese-nya enak banget. Dan dia pesan donat. Terus ini apa namanya? Tuh, ini tidak bisa digini ya. Dia pakai garpu. Puding. Ini kayak kue kering. Apa namanya? Cookies. Cashew. Cashew cookies. Apanya cookies? Jambu mete. Iya. Dia saja. Kasihan dia lagi bikin konten. Berantakannya. Tidak estetiknya saya makan, Pak. Masih enak punyanya Arsi. Oke guys, so sekarang kita lagi mau jalan pergi ke Puri karena kita mengikuti BM si Umu buat pergi. Panas ya Shay, kita kayak awal juga gitu kan. Guys, jadi sekarang kita lagi jalan ke Puri Ubud, ya itu kayaknya namanya. Seperti itu guys, bye. Oke guys, jadi saya tuh salah satu manusia yang jalannya cepat. Harus menunggu. Mana bakso?
Oke, selesai. Seiku tadi, siapa yang buka sendal ya? Seiku tadi. Waduh, mati. Lagi ke atas tuh ya. Wow. Oke. Wow, look at the view, guys. Oh, basah. Nah, ini nah. Jalannya agak susah, lorongnya agak kecil. Ini. Kita taruh mobil saja di situ. Kapan? Ayolah. Nah, kita sore ini adalah hari di luar kita habis jalan malam. Terus yang keempat, kita siap-siap atau kayak pergi mudik kemana gitu, kita siap-siap, kita taruh semua barang-barang kita ke dalam ya. Ya, terkait ya Mas ya. Instagram ini. Oh iya. Lagu apa langsung? Lagu Coba susah diingat nggak apa lagu di Menza? kau lagi kemana sudah? Weh, kita taruh. Kombet kalau makan malam. Kita Malam kombet. mana lagi? Tapi mau kasih Ini makan malam kombet 12. Coba. Pagi. Dan 3 kali sih. Sekarang kita dulu. Saya beli lonceng. Ya berat. Kasih keras begitu kan lembenya. Kita emosi sekali. Oh, makan ini lapar. Baso ya, berdiam terang. Mau mulai terang ini. Iya, tunggu. Terus ya, Brak. Ya, sudah 12 menit ini anu kudu gila. Dia mau ikut jalan-jalan. Ini sudah cepat ngomong. Terus ya, Brak. Yang keras. Serius. Dikasih serius nih, Kita kader ada tamu satu. kan di sini. Wih, kader. Kemudian sepak tamu. Nanti kita tidak. Terus ya, Brak. Kita sekarang mulai acara makan malam. Tidak. Apa? Yang apa tidak terus ya? Berarti jangan ngomong. Ya, Brak. Oh, Apa makan di sini? Saya dapat makan sih. Bunyi lonceng nih. ini sih makan Mana ada bunyi lonceng mana? Lapar dari situ juga. Cepat. Kita mau lonceng tuh. Terus ya, Brak. Upacara makan malam. Apa upacara makan malam? Kenapa? Orang mau makan. Oh, cepat. Biar Apa upacara makan malam? Ih, dari awal. Siap. Terus ya, Brak. Ih, bodohnya Susan kok ikut deh. Sumpah. Woi, ini sudah bisa makan. Sekarang cuma saya yang waras. Weh, cuma kita yang waras di sini udah tahu. Tidak selesai makan. Terus siap, Brak. Lapor upacara makan malam siap.
Lanjutkan. Muncul lagi kak. Setelah di tempat gerak. Selamat makan. Lagunya kurang dekat. Kok saya ingat tuh lagu Memorize itu Maroon 5. Sebentar satu. Baru belakang situ ya besok. Enggak di belakang. Mati bagai tak berjuang bergerak karena manusia aku sangat selebaran karena kamu sangat selebaran. Siap gerak. Bodohnya semua itu juga. Mau bicara makan malam, tadi makan apa nggak saya. Terima kasih, baik tempat. Balik ke tempat. Tempat gerak. Tunggu berdoa. Setelah di tempat gerak. Terima kasih. Ya hitungan ketiga. Kok beneran Jangan habis hati. pak. Oke, jadi malam ini kita lagi Netflixan sama PRC. Dia sudah mau tidur, udah mau tersono pak. Yang lainnya masa bakso dia suruh putarkan ini baru dia main HP. Kita nonton di Para Dalam Maut. Anjay, santai banget. Diman menghayati karena dia mau menikah. Ini Susan dan Susan. Asli serius sekali pak. Saya tidak mengerti juga apa dia bikin, tapi dia serius sekali. Inilah teman-teman saya guys. Santainya mereka pak. Dunia bagaikan di surga, anjay, selebeo. Mereka nonton di Para Dalam Maut. Baru si anak bule ini dia yang nyetel semuanya, dia yang ini idenya dia, baru dia main HP. Saya heran. Oke. Inilah pemandangan kita baru habis review sushi guys. Nah berantakan nih karena kita belum habis makan nasi padang. Ini bungkus pak nasi padangnya. Oke dia di bawah sinar rembulan yang terang. Mana rembulannya nih pak? Oke.